Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Joto balti yaphar bainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Lokthung. Hambai, aswk masine. Hambai, tak pai. Tini o jaga soba khailaimani no. Tini Tripura rajyoni je Tipra Mothani bwrwi bedek, TWF ni 12ta political district o no tini seminar wng tongo. Main target wngkha phainai village committee election o bahai khlai bwrwi rok participate khlainai. Chini 587 ta village committee o protekta jaga no bwrwi rokni participate bahai khlai wngnai. Ordek ni prai ordek no bwrwi rokni representative dorkar. O jaga o bwrwi ni candidature selection, bwrwi rokni chairman selection, bwrwi rokni vice chairman selection, bwrwi rokni role, tabukni political scenario o village committee ni simi phainai sal porjonto bwrwi rok chini Tipra Mothani bwrwi rok, Tiprajwk rok bongni major role tamo wngnai, Bubagrano chubanani bagwi, Bubagrani Greater Tipraland ni marino hayung gwnangwi, haste gwnangwi teibo rak rinani bagwi bwrwi rok tini phan thonlaijak, tini salaijak, kok chaplaikha. Exclusively bwrwi rokni je village committee ni je candidature selection khlainani bagwi, bwrwi rokno selection khlaiwi borok elected khlaiwi village committee, block committee rogo rohornani bagwi borok mentally ready wngjak. Amtwi kunu din kunu political party ni bwrwi rokni aswk jogo jogo nukya kho. Tini no Bubagrani dagimung bai, Bubagrani naikolmung bai, Bubagrani saklomo tongwi tini no poila amtwi khlai bwkha kwrak khlai bwrwi rok bwchajak. Aboni bagwi tini swmai tangjak bwrwi rok, Tipra Mothani TWF rok swmai tangjak. Yes, chwng tai uklogo usululiya. Tini hai chwng khlaiwi no phainai salo bwskango chwng leadership rinani. Au, chwngbo mano, i dophano lead khlainani chwngbo mano. Chini rajani isiri rok, rajani rani rok, rajkumari rok, age bahai khlai choba nang, omtwi khlai chwng nogo tongwi nokni bondage ni uklogo ongkhorwi, phataro ongkhorwi, i dophano chubanani bagwi Bubagra bai yapri bai yapri miliwi chwngbo village committee election ni simini chwng proof khlainai hinwi borok swmai tangjak. Aboni bagwino i seminar o chwngno nuhunka. Chini district committee ni, Tipra Mothani district committee jotono tongwi borokno chubakha, borok tini swmai tangjak, i imang abo mukthang chasinaino hinwi tini swmai tangjak. Hambai. Acha, village committee no twi nok Tipra Motha bwswk ready tong? 100% ready tong. Hambai. Obono puila 28 August salmario Tripura hasteo phaiwi tongo hakotor BJP ni achukphang mwchang JP Nadda. Aboni bagwi phainai 29 August salmario TTAADC ni Khumulwngo khlaijaknai kaisa kotor lukuthum panda. O lukuthum pandao hasteni joto lukurokno phaiwi manjaknani bagwi saklaimung rwjago. Awaimungo haste BJP committee.